Lengtuang akhat tuang pary raclou the. Lengtuang pu akhat hei kanow khang karamh kailuangc khou chanamei khat sin mak bi za the. Kazanc tu mei lengtuang zanc tei ai mu kan the tiki, now phu thau bi za the, now phu thau bi ganv khou kakhang chanamei mak rap twmei thu, now phu tat bi ganv khou ningting kan level kauhmei ta phu ni the, kapumtan kan zugaymei ta phu ni the, kummei ganv khou phu tat bi ganv khou, zan akhat ta phu, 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 phu tat ti ganv ki, duithuak tin khou phey sau bammei pu, pui khat ta sariu khwan e sa e. Kamei hei, duithuak tin khou saru rap twmei thu, twna pui le, twna than bi za the. Mei duithuak hei, adih thuk cho ai kan pat ngam ban dai, ta than di ki. Twna pui ruina sa e tu e. Nang pammei pu khou ti than diu tw sa tua. Pam pu khou ti than diu tw sa dimei thu, kapammei thu tan ma. Thow ta chu ni ta kakhan zauc tiki kamei builuang tuang ta bam tuang. Mei khou kazamh builuang ta khou bi za thena, kamei hei, katuang builuang tei sa pat ngala twna. Dui kati lup kai ngala ta, kathow kai ngala, zauc thi tu e, zaucna, o, mei hei, kan pat taimei tang kamei, acha, meipui tiki, kaningting khou tu nuh the, kummei tiki, kapumtan tei sw dat ni he, twna, zauc tiki kamei, dui zu khang phungc kai bammei mu nunc guay khou, bai bai za za kabaanc zung pum mu hei, karhiang kasiamh zay ta bam bi za ti ci, kum dat timei thu, o, kapumtan kan phit i the twna, meipui dengna khou, kamei hei chance lana, nang kai thu nang ramh khou tarai gangloumei ta request na ganglou thi tu e, kumna, ana hei mathangc mathangc pary thu continue sw dat ra khou, mathangc khou.